La presse, hein ? Ouais. Ou bien c'est... Ça, c'est le coordinateur, quoi. C'est le coordinateur du CCA. Voilà, c'est le coordinateur, c'est l'éducateur, le labo. C'est nous, quoi. Ah ouais. Voilà. C'est vous dans vous, quoi, en fait. On amène notre contribution à la chose. C'est important. C'est les jeunes et le directeur du CEDEPS. Ak sama naaru jomb ñaawul bi. Voilà, sama naaru jomb ñaawul bi. Ok. Maintenant, on va gérer ensemble, on est ensemble. Ok, Inch'Allah. À notre caméraman El Djaghali, Ayagini Général Issa, l'enfant chéri de Kungini, o ga ti Diako Siré. An na bisimilla. Donc, o su su ni golle ke frappure ɲa mulla, o su su ni golle ke daga kane ɲa mulla. An na bisimilla. Gilli baba de bogedi ma ko modi do jeli a modi. Président du Conseil communal de la jeunesse. O ti yirigi forum ke, na famba ko kini sere be a gene monsieur le maire de la commune de Diawara, Kille Diagli Sago, maire de toute la commune. Na famba ko kini. Ko mere kiye ke nan ka. Numéro ke ana at caméra ke gêné. Hein? I giri lenki journée ke saxon kini sere be a gene mudiri ke gat ma Farmata Dukure. Ndeysaan, golle ke saxa xunna maxa. Donc, o yi remercier ne. Donc, o yi bane su tugana a ɲangollinŋa. O yi bane su novarni a ɲangollinŋa. I haqil xoore, simme xoore ɲa mbakkey. Alla gana haqil xoore ŋiranŋa, an ni simme xoore ɲa bagandini. Alla gana tuwaxu ŋiranŋa, an na jakka ɲa bagandini. Ken ɲa jigi Conseil communal de la jeunesse. O ti o na forum deberi. Wala sumpundo xati gilli o yori ndage. Debe suga Jawara karana. Soxonpo ɲaga maxa. Wala gage yokke ɲaga maxa. Wala naburu marana ɲaginanga. Wala soxana ɲaginanga. An na lituwe, an na ɲokuni koy soninkonŋa. Fo ani amun na fan xoore ŋini. O na conseil communal ke, o ni sisu kuɲi, a yigo nda yaxare. Donc, ŋisi man ça fait une semaine lenki. Donc, yiro préparation ga me giri nan xennenŋa, roy na mbakunŋa. Kudo forum kira ga tel kane moxo be. Donc, o na invité ni kuɲi. Donc, ku be ni ga taxuno. Tante Kewre, Monsieur Konaté, o tanda, donc, MC métier plastique, donc, xana nawari, xa bismillah ma buru gan xella ɲiga. Bimso Soumaré, goɲanga na ɲani ga Jawar to ben noxonŋa. O ga na danga c'est un acteur de développement. An ga na gollir xewu ɲande ben noxonŋa Soumaré Diatta, Doucouré. Kisu ko mon denni ande be nga tel kane. I Momor Gougen Jaxate. Oran kuɲi o ga ti Jaxate korane. Dakar do kar na xalla te ɲani des kilomètres et des kilomètres. Na ken cuura nanti na litoye. Jawara lemina ku ga forum bere berni, na lituwe ni gitte ke fu golle ŋa. O tandanga gacce ngalama an nan nawari. Ke ŋa na dangi gande ya harum ko fo, or xasu sukuni. Marque Yere Wuru. O Yere Wuru entreprise ke ga sere maxa a ga ni le président du conseil communal de la jeunesse. A ga ni Babulay Diallo. Diallo Jeri oran kuɲi. O ti an na bismillah. Marque Kapé. Bakary Diaga, le PDG. Koita Makalou. Marque Sobé, Fisir Maxo Diago, de Marque Sobé. Xanne ɲa. O ti xarme men na ɲa Yere Wura xo nga maxa. O ti xarme men na ɲa Kapé nga maxa. O ti xarme maxo na ɲa Sobé nga maxa. O ni kuɲi l'association des handicapés de Moudéry. O ri xasu su kuɲi Jala Silla. O ti xana bismillah. Le, comment dire, Centre Ado. Info Ado. Info. Centre Ado de Bakel. O ri xasu su kuɲi, o ti xana bismillah. Ma dangi, o xajunte ŋa le président du conseil communal de la jeunesse, Babulay Diallo. Sere su ga sigi folaxi xana lo. Sere su ga sigi folaxi ŋa xana lo. Donc, o na golle ke raxi muɲi. Sere su ga sigi folaxi ke. La grande mobilisation de Diawara, de Goudiry, et la grande mobilisation de ce département Bakel. Donc, o ti xana bismillah, xana bismillah, o Warde be noxo ŋa. Xoy xa ga tu moxo be conseil communal de la jeunesse de Diawara. Donc, ke xaqet kundu, a na programme xore raxe ŋuñi a gen forum de la jeunesse. Donc, ke forum, a na fan xore yani, parce que activité ni ɲana noxo. Activité fana ni foire ɲa, fillandi atelier de formation ni ɲani. Donc, sikkandi dîner de gala ɲani. Programme tan ɲa noxo ŋa, o ken deber déjà a geni don d'arbre fruitier, et ado o campagne de reboisement deberi. Donc, i be ga tebe yere exposant partenaire, o ya su tigana, o ya su mamana. Donc, o i kofo ke muma, o ya su tigana, o ya su mamana, au nom de la jeunesse, au nom du développement. Donc, je pense que en tant que président, mbayi digame kinni, le coordinateur, a geni Djibi Sakho, a gedi activité ni kusu coordonné moxo be gam patanta, a na sefe au nom de la jeunesse. Et ken dangi falle xirsu kube ni go maxa yere, parce que grande mobilisation yere, grande mobilisation en tant que sanko. Donc, a coordinateur a yere, coordinateur local, département ni ku sikki, monsieur Djibi Konaté a yere, o dinana bismillah. Donc, monsieur Sakho yere, o ra yere gan xoy le représentant du chef du village, parce que sere a na développement mulla. Donc, gana taxu yere, donc, o ra wutu en tant que représentant du chef du village, parce que lenki xoya ɲimi ga du moxo be monsieur Sakho, lemnaxu a geni jeunesse, yandi ke kota, sababu, pour i xa gan kat participer pour le développement. Ken dangi falle o ma yere, donc, yaxarin xore yani, a siginte ɲan kil kebe ga tangan kat développement ŋa, a toxo ngeni gaji go gise. Donc, ngi simande mo get sefo kina xa, a gana, ken gana dangi, monsieur Konaté a yere, enseignant ɲani, donc a siginte ɲan kil développement, o na sefen kine, xari gem gilo. Mamadou Diakhaté, i ga ti Mamadou Kouge, a giro danga gidi Dakar, na li o dema, golle ke noxo ŋa, formateur ɲani, exposant ɲani, mo get sefen kine, mo get sefen kine o ma, fendu suxo, a geni Jawara yaxaru nxirse ŋa. Donc, xana ku soro dema de soxo, ken dimi keta o na sefen kini, ngi simante le coordinateur, Djibi Sakho, gana dangi, ken dimi keta, monsieur Konaté na digame ŋutu, ken dimi keta ŋa, o ma fendu suxo na digame ŋutu. Effectivement, yo représentant du chef du village, o na digame kine. Donc, gana dangi ken dimi keta, donc, Djibi Sakho, au nom de la jeunesse, a na sefe. Ken gana dangi monsieur Konaté, a gana dangi, o na kini o ma, donc, gaji go ngise. Monsieur Konaté na sefe, o ma fendu suxo, a na texe. O ma fendu suxo, a na bo maxa. Alay bismillah na, o ma fendu suxo, bismillah yere. Bismillah yere, donc, debugume, sefen ba. Nowari Babulay Diallo, le président du conseil communal de la jeunesse, on te tampina komo. Diallo Djeri. Voilà, o ga digamen kini sere be, o faaba a ga ni Bakary Sakho, le représentant du chef de village de Diawara. Sakho wa kene, bismillah. Aywa, o ya xano barni, o ya xa tigana, o ya xa mamana. O ga digamen be ko mo xadanga tan. Ken ni tiganden do mamanden do duwawu ɲa. An ga da wori jamaane ma debe ma ka, a ga daga kaane a na lemunu ɲa maxa. Xirisun xalle ŋa a ɲeme. Bon, ke be ga legerini lemunu, lenki lemine ke ɲa ɲaana xumane xirise. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana xa danŋa, yonki ɓuyi a do yonki saha. O taxa danŋa bon courage, xa ga golle ke be kamma, xa na fi siriya kamma. Bane fumbe ga gilli ga telle de kati développement ŋa, jamaanen xibaare, deben xibaare. Wa ken ne fois, sere su ga haqqilante ga na ŋa, an ga na ken ŋore, lemunu be ni ga da ken ci me sire, i ga da simma. I ga gilli, i ga xenne te, i ga wini ya xo ŋa, i ga kira ŋa, awa di tanga do ken batte ŋa. O na xa, o na xa mama, o na xa ti, o na xa encourager. Yo digamu ku inta gobono, digamu ke ɲa, o na fini na i legere ɲa maxa. Wallah subhanahu wa ta'ala ɲa ga na legere moxo sire ŋa, o do xa susu du toxmando. Salli ala Muhammad. Nawari, Nawari, faaba, merci, Nawari Sakho wa kene. Donc, ken ga na dangi, le coordonnateur du conseil communal de la jeunesse, Djibi Sakho, ŋeti Djibi l'infatigable. Djibi ke be ga nta tampini gollu ŋa. Donc, o yi digamen kinne yi, an na bismillah. Assalamu alaikum. Wor jaman jokuyi. Voilà, ay ko discours be gi ma xayre, ndu ko français. Avant tout d'abord, nos salutations, monsieur le sous-préfet, monsieur le représentant du chef de village, monsieur le maire ou représentant du maire, mesdames et messieurs, avant tout, nos sincères condoléances suite au décès de notre grand-père ou notre père, le chef de village, qui est El Hadj Samba Dandio Sakho. Paix à son âme. Nous sommes heureux d'ouvrir aujourd'hui les travaux de notre forum de la jeunesse pour la première édition 2021. Ce forum est en effet une occasion de discuter, d'appréhender les termes du débat sur le thème de la formation, l'emploi et l'inclusion des jeunes dans le milieu du développement local. Pour cela, nous avons choisi des différentes activités qui seront faites durant ces 3 jours du forum. Formation en aviculture moderne, formation sur le micro-jardinage, formation sur la transformation des produits locaux, formation sur la technique d'élaboration du business plan. Quelle opportunité et source de financement pour la jeunesse. Deuxième activité, on a le foire. Le tournoi CCJ qui est en troisième position. Quatrièmement, nous avons fait le reboisement plus le don d'arbres fruitiers aux différents ménages de la commune de Diawara. Et ce forum sera clôturé par un dîner de gala le troisième jour, le 24 octobre 2021, sur ce lieu même au centre social Mamadou Demba Magassa. Nous ne pouvons terminer sans remercier nos partenaires, qui est monsieur le maire Kile Diaguil Sakho, Sakho Production, qui est Omar Sakho, Comptoir Global Service, Moustapha Sakho, Sonidor, Lassana Sakho, ARD, monsieur Mamadou Fadé, et tant d'autres personnes que nous ne pouvons les citer. Madame Fatoumata Doucouré, opérateur économique, qui est la marraine de ce forum. Sans oublier la jeunesse consciente, CCJ, Conseil communal de la jeunesse, à tous ces gens qui n'ont ménagé aucun effort pour mettre cette initiative à jour, dont nous sommes à l'ouverture. Et nous souhaitons à tous les participants de passer un très bon moment durant ces 3 jours, du 22 au 24 octobre 2021. Merci. Merci beaucoup, Djibi Sakho. Xa na soxontimi Djibi Sakho danŋa sirin, jirin, jirin, jirin. Sere yani a doroxon dangeni gillu gollu gunu xonŋa. Donc, a ga digamu ku be ni kore, o ra yi bano mullin jagar sagan bakki noxonŋa. Nanti Conseil communal de la jeunesse yan forum ke deberi. Voilà, na bito sikki forum wutu, na kini Soninkonŋa, na kini Jawarankonŋa, na kini Jawarankon di yorinda. A do i do i gar gollu beni deberi gilli ke waxati danginto. Aya gani na yittunga ni kuy yittu beni ga firwini jarna. Manguni ɲan ba fotan do fotan conseil communal kitten ken kamma ŋa. A do fotan do pala ŋi simano ko a accepter gilli kullu kunu ko ŋa. Ken ga na dangi, o ga diga men kini sere be a geni Momor Buge Jaxete. Momor Buge Jaxete. Monsieur Konaté, a ɲa kunna. Ah, ok, Monsieur Konaté, hein. Monsieur Konaté, la parole est à vous. Ah, ok. Voilà, assalamu alaikum. Lenkota ke oy soye mbaranga. Kebe ga tagana kati conseil communal de la jeunesse de Diawara. Xagadi ke initiative be wutu kundu. Pour que fonnan kayu kube anga tu nan ti lenkota ke. Pour i nan katta golle kita o maxa o département ke noxo ŋa, c'est la croix et la bannière. Alla ga ɲa keta, o tu nanti État lanta su deberni. Mais il faudrait que o na fere ɲa, jeune ni ŋa yimme na fere ɲa keta, i ga katta initiative ni ŋutu, yimme ga katta projet ni ŋutu durangani, i ga katta du autofinancier. Ken kuna yella gana yi soro be ni gana kite fo, o axenga, ndaga kappa expert volontaire ni noxonga, a gani Mamadou Diakité, sere yani vraiment a toxotonte yani. Ken gana dangi keta, o ku o ri sigi ti casquette ni filiya. Casquette bane ke, o do fonnan kayunga, i ga sigi rexe su département ke noxonga, o di ana fanxe ke noxonga. Casquette fillande ke, ken ni manne, grande mobilisation, ɲagani i président nga lenkota ke, trois départements ni ku noxonga, a gani Goudiri, Bakel, Kanel. Initiative ke a giri diaspora ɲa. Et je parle sous le contrôle de monsieur Sao, le chef de village, le représentant du chef de village. Yande ke ŋanne kita i do Lawba, i ga ra sigindi France ya. Xa i ti manne, ka xasu ku i na fere ɲa i ga katti fabano moxo be. Aya goni o dingirani ku. Xa i ga na ti xa daga faba, i maxa faba yimme ke ɲi a ga saxa yitte ŋure. A ɲina o yimme ga sigo xarmu. A xa o yi tu nanti lenkota ke, fonnan xayu ku lenkota ke, o kute ke noxonga, a su siginte ɲani xarmu. Xa o yi, xa gangun xadi, o yi message lancé ne xay. Xa nan tu xoto, saxongira ko wacca, nanti lenki lemununga, ya ɲana xumbene xirsunga. O xajunga, grande mobilisation lenkota ke, o ni mbulla o na doneni ko changer. Fonnan xayo xari xana place ke wutu, o kuna suke xa falle, o na yaxatanga conseiller. A ɲa Diawara wa, a ɲa Muderiya wa, a ɲa Gande, a ɲa Gallade, a ɲa Kaneli, a ɲa Gudiriya wa. O xajunni fonnan xayuɲa, xana li bawno xa banan kata ke défi relevé. O ya xa ɲagana grande mobilisation, elle est apolitique. Association syndicale fe, religieuse fe, maneni, c'est une association de développement. Et objectif principal ngani kebe, ay nan panxe kudo infrastructure routière ni quoi, o surtout goy supérieur ke do goy inférieur ke, et les difficultés auxquelles nous sommes confrontés, piste nga antey, o ga maxa kori, État nga ana sigo danga kenga. A fillandinga, xa surtout enseignement, a ga moxo be lenkota ke éducation. O ga raxan be, c'est le parent pauvre. Département Bakel noxonga, o yani parent pauvre ni nga Sénégal noxonga. Xa surtout lenko, nombre de enseignants be go bogo moxo département ke noxo anti ɲime. Plus de 100. O mo remplace, o mo sere kita i ga rini. A sikkandin xanu mane, kenni kebe ga tagana katti hôpital Nkaraɲa. O sudu wori lenkota ke Matam, région de Matam, plus de trois hôpitaux, i di kuɲa sigindi no. Alors que département de Bakel noxonga, o yan xorontiyan, kemeta, mais haranda lenki, o mo fo kita. I be kitindiro me ngana xose, i na ŋudu i na évacuer katti Kaneliya, Ourossogui, wadi nan den Tamba. Ken kuna fonnan xayo, ke plaidoyer kun, xa kuɲan xawa wutu. Xana approprié, xana ɲa dudango fo, o kuna sukede xa falle, o na were xa falle ya, xa gana tere gambe, xa kara su, o xa kala da xa batiya. Na maxa digame ke monopoliser, kebe gi maxa, après, flyer ni ngere. Ken gana dangi, o ga digame ngini sere be, l'inspecteur de CEDEPS. Heureusement, je ne peux pas, si je m'exprime en ma langue aussi, vous n'allez pas comprendre. Donc, on va faire l'effort de s'exprimer en français. Messieurs les autorités ici présents, à vos rangs et grades, tout protocole respecté, Monsieur le Président du Conseil communal de la jeunesse, avec son équipe aussi, chers participants. Je pense que le ressenti est le même. Mais moi, personnellement, je devrais avouer être envahi par un sentiment de satisfaction, d'abord en tant que jeune, et je ne pourrais que me féliciter des initiatives des jeunes, et ensuite en tant que responsable du service technique de la jeunesse. Pour nous, c'est une double satisfaction qui se présente. Une telle initiative à magnifier, à encourager. Parce que, à regarder de près ce qui est présent ici, ça dépasse le cadre de la jeunesse. Parce que c'est en quelque sorte la promotion de la production locale qui est là. Et donc, c'est pas seulement les jeunes qui produisent au niveau local. Il y a nos mamans, il y a nos papas, mais organiser une telle activité qui va rassembler tous ces acteurs du développement local et qui va rassembler aussi la jeunesse. Et surtout, et c'est là que je vais un peu me focaliser en tant que responsable d'une structure de jeunesse, parce que la jeunesse ne doit pas rester derrière. Quand on parle de demain, on fait référence à la jeunesse. Quand on parle de développement aussi, on doit faire référence à la jeunesse. Parce que moi, je crois que c'est les jeunes qui doivent faire bouger les choses. Développer une localité, c'est d'abord les jeunes. Et à tous les niveaux, à tous les niveaux, du moins, excusez-moi. Et donc, une telle initiative, vraiment, j'encourage le Conseil communal de la jeunesse, le président, ainsi que ses collaborateurs. Naxu gatel moxo be nanti o yi mukute ke noxo ŋa. Ama xembe lemnaxu bane da bawno o mani yimni fayta xunere. Donc, i do transformation ɲokuni ligi yokuni be, yitu be ni o yimni maxa kute ke noxo ŋa. Voilà, ni transformé. Donc, o yi mu o raga xaju kiteniya. Donc, o tan nan nawari, merci beaucoup. Ke ŋa na dangi, donc, o na digamen kini Diagne de CCA, Monsieur Diagne. A yere, yo. Bonjour tout le monde. C'est un sentiment de satisfaction, comme l'a dit monsieur le directeur du CEDEPS. Je dis bonjour à l'assistance et franchement, je vous salue chacun de vous. Malheureusement, le maire, je pense, il a un décès. Le préfet aussi, il est absent. Ce sont des excuses qui sont excusées. Mais c'est juste pour dire que le CCJ de Diawara, depuis que moi je suis là, ça fait juste un an, ils mettent la main à la pâte. Et ça aussi, nous pensons que c'est important. C'est comme il l'a dit, l'avenir du Sénégal dépend des jeunes. Et si nous voyons franchement des jeunes qui sont motivés, qui se débrouillent pour au moins essayer de développer leur localité, nous, service administratif, on ne peut que les encourager et aller avec eux. Nous, au niveau du CCA, lorsqu'on nous a dit, on a dit que c'est une occasion pour nous de venir à Diawara. On a installé ici un club de jeunes filles, mais malheureusement, la mayonnaise n'a pas encore pris, mais je pense que c'est l'occasion pour nous de renouveler tout ça. Nous sommes le centre conseil adolescent de Bakel, qui compte 12 communes, dont la commune de Diawara, et nous essayons aussi d'être présents dans chaque commune. Tout ce que nous faisons, nous, au niveau du CCA, c'est la santé de la reproduction des adolescents et des jeunes. Nous avons nos propres slogans, c'est quoi ? C'est touche pas à ma sœur, non aux grossesses précoces, non au mariage précoce, non au mariage forcé, non aux violences, et non à l'excision, et cetera, et cetera. Là aussi, nous pensons qu'il faudrait aider à tout le monde et que cela fasse tache d'huile au niveau du département. Et félicitations encore. Merci. Merci, Monsieur Diagne de CCA. Donc, o na kuɲi, a geri digamu ku beni ko tubabu xannen ta, donc wajibi ɲa ni, o geri fulmanu ku beni sagarta. Nanti kunga, l'association ni ga gili Bakel debe noxo, département Bakel. Donc, i ga sikki yaxaraxu da, yaxaraxu ga kani mu noxo be gollu beni kita, wallo jurnu beni kita, fini mu noxo ŋa. Donc, o ta xana na wari xadu tuxudu taxu. Ke ŋa na dangi, o ga sefe ŋini sere be, o ma a gini Gajugo Ngise. Sella ga jamage, Gajugo Ngise. Bismillah. Merci. Assalamu alaikum, Jabaranko. Xawu jom, xawu yiramu. O jom bana mo. Ono sowaye bana no ko lenki. Pero o dalla tiga, o ga bara kebe lenki. O ɲamu ko falle ay ga tini foire, foire. O yimme ni saga deberi. An ga ta ken Alla tige fo xore. Ken kungu yaxaru, lemunu, naxani sitiye ŋo maxa. Lis ɲimi, a go bak kofo. Ke ɲandi cigindi yere lenki. I na ti grande mobilisation. Ken kunga durxote nga lemunu. Oy sawaye, oy ɲaxaliye. Nga debu gumen kuɲini. A di modini, a di battamu, ni su kuɲini. Oy duwanga xadanga, debu gumen xenne, Alla ga na nema. Na bana capun no wondi, na jatigi ɲa nebi. A bakke debe, a bakke ka, Alla nta ɲa xirindade. Alla ga na falle sirondi kama, na kane sirondi. Eywa, ken palle, lemunu xana durxoto, oy xa falle. Xa ga na xani sitiye kebe, o xa faga giri nanti grande mobilisation politique fe. O sigiya, o killu, o jare kani, o lokoluni, o romun topitandi, a da xa yimmeni, xa ga jomun kita mo. Ono do ke baniya. Mais an ga na karta nga ga sere be an muka o kunte. Politique ɲana xa, politique mo wurti. O ti grande mobilisation, o ti asuwa ko fon. Na wutu keneli bakkeli gudiri. An ga to kugu kafi me. O di masare me kamma, on ti tu, i xanto tu. Xalla ando ko fi me kunne ke. O ga da fette kerti kani, nona durxoto, nona xanu jiti lemunu, xana giri xancigi. Xay sikke nga xa xana fo kafi. Alla ga na xoro yi ɲa na wi do saɲa. Nce fo no ko xana xa ko toxo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nawari o ma gaji ko gise, gise mabo Nawari. Donc, o ga sere digamen kinni sere be a gini Abdou Diallo, l'association des handicapés de Goudiry. On a micro Guinée. Abdou Diallo. Waaw, assalamu alaikum, assalamu alaikum. O da xaso kuɲi, sere su ga baraka yere. A do sere su ga ŋanne yi nalli. Fo ga na banta, fo xote gina laga na nondi. O xa bini ga jama kere, wona la ɲaga laga na golle ke timando danga. O gor jop mo be Allah gana ɲoga ɲamon kundu. Kuɲinde ndangen palle, o ku association ɲano maxa. Association de la handicapés de commune de Moudéry et de Diawara. Pour fête ke taxu le 2 janvier 2021. A do watina xa, o fage peut-être a xasu tamundiɲa. Donc, fête ke a taxe mana niya, o ngiron cigi, jamane ke noxo, suron cugi xaqu murun moxon be, o xano xaqu muru kundum, kar wonan xaw nan cigi do, o xalle mbatten. Sello gana kita, a na lingo do goma kita xa, o bugondo fanke ɲan. Donc, fête ke a taxu a ma sere duran xerexere, nanti a neke xabila, ke ŋenterdinten. Neke dina, ke ŋenterdinten. Et surtout politique, ke ŋenterdinten a noxo. Wontin politicien nanti a noxo, mais anti politique pratique ne association ke noxo. Il est exclu, il est interdit. Donc, fête ke taxu mana ni a ta, o ngiron cigi, o xa xongen kubeni, wona durxoto, wona sigidi battenga, wogi kita. O tugana daga fête ke gunya formene, wona fayi Moudéry Diawara gille ganni, yan dome. Découpage administratif 2002 ani, ige Diawara na ɲa commune, Moudéry nan to communauté rurale. Ma Moudéry gari gagnan commune rurale 2014. Donc Diawara do Moudéry, a ga xo siso bane ɲa, an gana paire bane ke pegey rek, bane ke ran kutundi. Donc, i ran tel me falle. Nous sommes une paire de ciseaux. Personne ne doit nous séparer. Et personne ne peut pas nous séparer. Donc, kiɲan cigi, o gotona fête ke kofme, wona taxundi, o su commune ne ku filli, o suna fanke, wona fay, o haqqungen ku bini, xosor kutu moxo, o hani muru, woni kita. Association, o soan bane, ça signifie en français, tous unis pour une seule cause. C'est la gaira trongaya, wotlango saxo. A ga ntere, woti dangu saxo Jawara noxo. O wara wor kota mbe, a ga fumbe ko, a ga gomoy moxo mbe, a ga layidinu beni wutuda. Sella ga layidinu ku gir futu, ma gum futu. Association ke soron payre ray seden. Donc saxo o du kuɲi. Alla ga na juka winga, Alla ga na commune ke mrende nonda kiten. Ku xa bini ga batta golle ki ga nondi ni ga demana. Alla ganda golle ki nondi suda. Donc ku mana ni kiya. Wodi entreprise yogo sigindi Manayel. Entreprise ga o daga Mona Kule. Mais faute de moyen, wodi entreprise ke sigindi. Moyen xibare ɲa wodi sigindi. Donc oy demande murnu, sere su ga katanya noxu su. Wona ni demande ŋa, woy murnu. Alla gando su dema, wona katana golle ke kiɲandi. Parce que entreprise be gini, sachet doni ku bini ga bitig ni ku 50-50. Ke ɲa machine no maxa o fagir ke ɲa konfen taga. Donc faute de moyen, wodi sance ki siginda lo ko du Mona Kule quoi. Donc oy ɲagandi murnu, demande murnu, silamni maxa duna taptu ku naxti, se su kato demana, na durxoto angano banderole ke fay, wondi o adresse ni ŋay, o téléphone numéro ni ŋay, wala xana durxoto xano dema. Ken dangen palle, foire ke Alla ganna a kiɲande ɲogonda jog. Voilà, merci beaucoup, raxa su koy. Merci Diallo. Merci, Alla ganna yide kin xaya, Alla ganna wune kin xaya. Ken ŋa na dangi, o ga diga men gini sere be o ma a gini jawari yaxaru ŋirse fende suxo. An nan bisimilla. Hartu yokkandu fone. Fende suxo. Assalamu alaikum, Jawara mumando, Jawara fonkaro. Nda bane su kuɲi i toxondi jamuna. I be i barake an kuɲinde ɲani, i be ganta barake an kuɲinde ɲani. I be gana har kuɲinde ke terinka, téléphone ndo radio ni ɲa an kuɲinde ɲani. Fofo gari Jawara, o su ko fo ɲani Jawara, fo be gari Jawara fonkaro, o su ko fo ɲani Jawara. Nke ga ke be ko do munu, xam trompe o, xagar de buku be ni ko fumi, xam trompe. Gili duna daru, comme ke gili sefa gar ko mo bo an saxe fa bo an gol ɲanga domi. O ya kittunde me no ko. Haqqati suga yeta adiri mo ko ɲani. Haqqati na ɲa, o na décourager, o na taxu, o na lato me fonde. Xa foto kilu ngante me. O kilu ɲani me ne de buku an saxe fa bi. Gili kanju katti ganne. O ya ngol ɲanga domi, o ya me xeeri mulla. Xa gari ke fedde be wuɲi, na ke fedde be deberi lenki, na kofundo ke deberi, nanti, o na me ɲi yer no koyen. Xana fi sire deberi. Ba o fama me, o de me kumpa. O gari me wori kunda, alhamdulillah, o suna Allah tiga. Allah gara lenki koyo, o gari me ɲi yer no. A duga xempe ke ya, duna fakkani lo juru ɲa. A do deb gumen xenne ngaro me. A ɲogo maxa lo juru yeni. O na du Allah ganna nema. Allah na yampa maxa. Na tum kaɲa aljanna yi. Ken kunga lamunu xana dur xoto. O ku ko duwa nga xada nga tani xana dur xoto. Nke diga men ti gilon. Fofo gari yere, an ga gir debi ndara, an ga gir debe ke no ko ya suna bismillah suwa ko fon yer no. Bayi gar ke ber ti sas tuwa xore ɲan ke gar lis barake yere. Ke be gari barake, i do ku yaxaru, i do koy soronga, i di lamunu xa koy soronga, i di xirsu, i di koy soronga. Bari ken tokko yere bana bakka jamane mu manya suga walla. Yogora a walla, an na jele, an na ɲammari Jawara. Yogora a walla, an na bol ɲangano ko nga, an na ɲammari Jawara. O kuy duwa nga xada nga na, Allah ga na ko fo ke jidi. Allah ga na saha ɲa ko. Allah ga na legari surudano ko. Lamunu ana xa Allah na xa ɲa xirsu. Haqilu ku beri xa Allah nta haqilu ku bonondi. Ay wala nke safente la tono, xam bismillah, xana wari, xa do bara. Te, an na bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tonto sikki yani maxa ŋimur na su maxa suna terinke, parce que gil fana ke soro be ni geni sefer ɲaxe ɲana su. Hay bouger ne hay télé. Donc nene gutere xaqle kitene. Donc digamu ko be ni suga ko ɲere importance yani. Donc o na me terinke, o na me fam. Tonto sikki yani na ko soni kankanne. Ngana dogo ta soro be ni gayro ni kantme mo nasran kanne na ko tubabu kanne ko na katme famun ma kente. Alors ŋimurun xama xa. O bogu koye compliquante noxo nga. Chinois yi seren cu kita. Donc kebe gono sere feti nanti sere kundu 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 Jawar de gume yani. Donc o murne sere suma Allah ga duwa danga. Parce que katiɲani arab nkanne a ɲa soni kan kanne. O na duwa ke fini silamin kuru Allah ga ni sunne ma ni tun ka ɲal jana na bana jaken wondi Allah ga na barzakh saken wondi na janne ma ngoni katiya. Ken dangi en palle. Tonto ku sikki be ni ni sigindini kenne développement ɲa sere gebe kono nene wutin développement, développement mananto. Nger kebe de ber daru, soronga lenki xeeri noxo. Nger kebe de ber daru, soronga lenki a xeeri noxo nga. Lenki birantaxu, ngan xaw kebe de berni, xumbane soro be ni garini, i ga kattamun na fana. Sikkandini manne, natu ngan xaw kebe de berni, na max sere calculer. Babulay Diallo ari kore iri kenya de beri. Ncime maxa soninko xarfini ma famu. Parce que o kunu kundunya on ti yelenga on to batta. Ma gana gir waxati be gana i kampini soro nat a nganu tu na daga da batte. Conseil communal de la jeunesse, it jeunesse nya. Mais centre ke ngana fay lenki, Ay xo yaxaru ɲampun xara jeunesse ɲim. Est-ce que ku yaxaru beni ga taxuni katu jeunesse ɲa? Xari fay siri. Est-ce que yugu ku beni go falle katu jeunesse ɲa? Xari fay siri. Bon, parce que fo ana mumanti yani, ala kinke, parce que nke girma Dakar na liyere, ala ɲana ntinke mumana, Babulaye xantu kono, comité ke xantu kono. Mais normalement, i ganti lenki xalisi taxande ɲani yere, ou bien concert ɲani yere, ndiga siya ɲali, ou bien Simon Ali. Fallaxe ke soro ɲani me, yan soro ɲani me, yontono. Voilà, donc, tuwaxu muri ɲani yere, xaqil fraki yembara ɲani. Donc, a feti nanti nu contre ɲa sere su, mais ni tuwini xaya développement debe ŋatel kane moxo be, parce que ke ɲando kuriti yere. Xaqil fraki, tuwano xoro fotoy, mais kebe go moxo na kin soro ŋa. Ndi fo siro daru, lenki soro ɲa xeeri noxo ŋa, ken kiton do manne, anda développement to ga taxun tonto beni kamma, na katu kun deberni, soro na bire xeeri ken xo lenki, i fagere ke ɲa deber, ku beni suga yere. Exception, nti sere, kebe suga yere, a su développement deber daru. Parce que i ma deberi centre socio-culturel ke, ir deber falle ya bite noxo, irari kat soro. Yo, lenki na fo siro, xumane génération na kat brente, ken kiten do manne, xari xar dingira labante ɲaɲi. Donc, hygiène, propreté, a cap développement local ɲa. Sere su an ga na mbusu mini, événement ke, an geri mbusu wuti ji, an geri mini, an gu tuguta. Xolle muru gano ko be an nan daga wutu, an na ro dono ŋa, a yampo so a xa cap développement ɲa. O gar dingira ke labante moxo be, o na labante toxo kundu ŋa. Ken cap développement ɲa. Wa, ŋa ɲa man no ku be, pour na tuwindi xasu nanti, lenki xartu kebe ga debe mun na fana, aro kebe ga fo soron debe ŋa, folklore xar ke ŋa rantu fofo sirono. Donc, ke golle kunda ay cap ke ŋa, o yi Babulaye comité ŋo yi su mamana. Donc, xa guro bismillah, en tant que invité, en tant que participant, en tant que exposant et formateur. Donc, fin ko tengo na joki daba tenga, inchallah. Juste en français, Demba, quelques mots. Je salue les invités, je salue l'assistance, tout le monde, sans exception. Au-delà des salutations, je voudrais tout simplement manifester un intérêt particulier, surtout suite au décès du chef de village de Diawara. Donc nous, vraiment, nous souhaitons l'au-delà, bon, je dirais un au-delà meilleur que cette dunya, cette vie d'ici-bas n'est qu'un objet de jouissance. Donc qu'Allah soit très, très, très satisfait du défunt, aussi bien pour le chef de village que pour les autres frères musulmans et toute la communauté musulmane. Donc, je disais tantôt que dans mes propos, le développement, on l'entend très souvent, mais beaucoup de personnes ne savent pas en réalité le sens, le vrai sens du... Voilà. C'est bon. Wa, i mena njabe direct. Voilà, ke a toxo Yaya Duni. Voilà, Yaya Duni, a xa yi sino fiya. Voilà. Voilà, ke toxo ni Boye. Voilà. Ke xa, ni ke toxo ra ɲa xa ɲa. Voilà. Silo sek. Voilà, ke ya toxo xawa ɲa. Voilà. Ke xa, ni toxo ra ke fina. Xa, vraiment, ala toxo ra ke fina. Voilà, voilà. Merci beaucoup. Merci. Micro. Alla na wundo sare, Alla na xa xoro, Alla na fete kura, Alla ta kuro jare be kam. Awa, xa baga Sulemani ɲa fare. Ando man ga yukune li foire ke. Foire ke no jaxalu ɲokuni yere. Mañu ɲokuni yere. I be ga ra def mañu ɲoki a su ma man nan ka, man nan xamere, ali ke koye. Awa, xamere mu ke a su ma. Aro yaxalu ɲokuni xamere ma xate ku no ko ma. Mañu ma se ɲani ke a su yere. Alhamdulillah rabbil alamin. Wala la ti bon mama. Salam alaikum. Ke ga ni ko siyani. Ngeni ni président ko tile. Ayo ko ya grawo ni tas ko yo. Fofo ke ga hare ga ko duna ayo ma. Yugu kala ke be la haro ma. Yo ke ɲani na o tumara be tini jira ko do siwoni. Mana ko ni masilemu. Ya kanu kunda yi ngari asinde ba wati ko kwaw. Yo kunyo kunya fa wa dige. Yo ndolo ko hay kani asuyo ma. Yo kuyo kuri mu de ya. Ala ya ko. Wa ku ala kan ta ko de ga wa sidi mo so o nyahali. Bon, assalamu alaikum, jama. O da bani su kuɲi kan toxo da jamu. Oy Diawara conseil communal de la jeunesse ke xa remercier ne siri. Parce que lenki kota ke a do kuwa pour o na kato digan xanne magane. Kudo na koy jama ke nanti centre conseil adolescent nan xada me lenki kota ke. Kudo na koy xa nanti centre conseil adolescent anta Bakel bane. Xa Bakel ko bane fofiti. C'est pour toutes les communes, les 12 communes. Lenki kota ke o fay Diawara kera. Kebe ba ma yere, kenya, o do yaxanun na masla, o do maxamanun na masla, sube ga tel tangana kat SRAJ. SRAJ na xanda mugu kenni santé de la reproduction des ados et des jeunes. Fofo ga telle, hadamare men celle nga, gilla lemna ko, maga xorno, maga yexini, kencu kexini SRAJ ɲa. Kube na xaya xeniya, kuniya, na hadamare men ɲa dema, parce que yogoni, anga sefini danga, ina famu, yogoni anna geste ndeberi, ina famu. Ka yogoni xa, il faut que anna safandu ɲa koyiya, i ga famu. Keɲani o go ku feni ti boîte dimanche, keni boîte dimanche. Voilà, pour les, il y a 17 neuf. C'est-à-dire que, ah, Diawara, club de jeunes filles, il y a 17 de quoi, 15 pour ina population ke a dema, i ga du tangana moxo be, i ga grossesse précoce éviter na moxo be, i ga mariage forcé éviter na moxo be, ado mariage précoce. Donc, keɲan le kota be, on a au niveau du CCA, sere ga na ri, o na film ɲa wone, an na fayi, an ga na fayi, an ga na duna, o na tirinde, an ga film be famu film ke. Xarsa, an na SRAJ digame ɲa ko, santé de la reproduction des ados, ados jeunes. Voilà, ke xa, ay. Ala subhanahu wa ta'ala tiga le ko kan ko la. Ko ti ko ma. Jeunesse de Diawara. Ko ga ti ga ni ko ar musabo. Ko ka ko ke ko no ko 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 no ko. Comme ma ko ko ba ni do ko ni ko ni ko. Donc mama ni ni. Donc, voilà, plateforme multifonctionnelle des femmes de Diawara. Voilà, plateforme multifonctionnelle de Diawara. Multifonctionnelle, aya ni plateforme de fonctionnement. Comment on a tout. A ga ɲaana, ga ɲaana, ga ɲaana, a su ɲa. Ina ko plateforme multifonctionnelle. A su ɲa, ko ni su ɲa. Yo, ke da ko. Yo, ko produit ko ya, ya fay. Kene ya feɲa, ke xana xamene. Ke xana xamene, sangume du moins. Ke xana xamene, ke xana sangume. Ke xana sangume na. Ɲanke, limo ji ɲanke. Limo ta ɲani. Redevenu en bas âge. Ke xana Mamala de Saxene. Ke xana bébé Mamala de Xarane. Xarane. En base de 1000. Yo, yille nta ɲa muxu ɲa, sugandi nta ɲa muxu ɲa. Kane ke, Makka ɲa ke, kule na soso ke, Makka ɲa ke. Makka ɲa ke, fo baraka ni, fo misira. Man ye ko na maxa, an di giri ke le fa ke, an na to présenter. Salam alaikum, salam alaikum. N ke toxo ni Hamadan Tinera. Wala n ga ke be représenter ni, a yan Moustapha Sakho, n gidani, grand frère ɲa, n jaatigi ɲa ni. Wala comme xa ga tu moxo be, pour commune ke nan développer, maire baane feti. Wala ke ɲa sigi Diallo, a ke ɲa famu geti, il faut i na goɲankani ya wuni Jawara. Pour Jawara nan kattele gane. Wala hay me wori hagana ne banque ku. Yego la ite na na ne gel suguba, an na tawa, an na tawa, an na kasi kitana. Wala ke ɲa ni Diallo ke ɲa famu, a ti na ke ni xadanga, i ga ti ni CGS. Wala CGS, i ga na CGS, c'est global. Ko gebe ɲa na noxo, gela a na ɲi, Ria ŋa noxo, Western ŋey, MoneyGram ŋey, Orange Money, en kambe ken ka bane xadi, ile tele, il fax ni lebeni, fax kebe xaga tela wutu, CGS. Ke na ɲi fole xadi, ke CGS bane xadi, ay le. Ça va, jom bara, alhamdulillah. Ke CGS bane xadi, ay le goɲan ka goɲan xadanga samgeli, wala jinga jini. Omar. Agence de voyage Sonidara, Ali do yema kundu. Kananti, kota be ni ka kundu, a ken do a ken barema. Sebe ani kanya manga ala bere. Ana jobe. Musa, Musa. Anti an kona mo micro ke. Voyage Sonidara. Argo. Ango, voilà. Piscine ngayo maxa a geni promo, puisque an ko won 1000 francs. Après, an na crédit ɲa no ko 5000 francs. Voilà. A connexion ngani ɲa 750, na ke ɲa. Voilà, voilà. Xa bismillah de kati Agri Bio. Fofo geni produits locaux. O na jus ku xibaaren ko xaranga. O na i galette ni ku, marmelade ni ku, araw ni ku, o na ɲa moxta jamo ko. Donc, o ga na commencer jus ni ku, o na ne teri ka siri, parce que surtout ma fa siri tu na ti boisson gazeuse ni ku i ma ɲa. I ya ni ballon mani ke soro tani, xa yi ni xa ku simana xa digérer na. Mais ku be ni ga no fofo be émulsifiant, additif. Xa be fofo i ga ti E240 ou bien 254, a su émulsifiant na ni ɲa xa do ni na mo ti dina. O yi tu nanti watte gebe lenki, a kite do o yi ga foni ɲa. Xa da me su ga sa hôpital ke no, an na tu nanti a ni ga moxo ŋa, i na fay de base. A ga ɲa, i ga moxo sire ŋa, ay watte gebe carana. Ke ɲa ti lenki o ku tan kati bio, na daga war plateforme multifonctionnelle, xa tan gi no ko de, na la war na DKT Agri Bio, o naturellement na debe. Fofo, derenge ni, fofo, yitre menge no ke ɲa wuto, fo kan ka be gilek sukra bani, o ke ken do ɲa. Ken ya ke ɲa. Ya ke hay war gunde no bakke be ɲa, me xanta mun na fanto siriki. Wala ya ke fofo geni, kamba ŋati, xote ŋati, mula na sere su, an ga na ke ra fu do na so ba fana su, an katta mi na ro ya ke panena, inshallah, an do ke ŋati ke an da yi ke bakne. O ga na giri ya fe ŋa, o na ri katti fadanga, hay walla a gire gunde ŋa, xanda de tani jare kari ni de fadanga, xada gunde, xada xabe kutu. Xabe xa mun na fagen ke be lenki, fofo, an ger to nanti, sirme yani, a ɲa boko ni la ɲa fo kan aranteni, an pete ŋa n kaga na xini de ku mo na bo, Allah ki utiliser na sere ɲani, fofo ke dubir ni ɲa, kalma ɲani, wala to ka xasire ɲani, xar fon feti. O na ri sexene ke ba, kat sexene ko na ri xaralle, xaralle, anti yaxari muxunte bandanga, sere su perdi appétit, a ɲi ga kile ŋa ga siro, a ga manke ŋa, an ga na xaralle jus ŋa, an ga na mina, il faut que de siro ŋa. O na ri kat xaye sexene, ay gunde ŋa, a gebe ga saka, o nta mun na fanto. Sexene ke, o de be jus ŋa. Donc, o ni ko akili produit innovant, xanda fankate ke ko tu jawar mu ma, an daga war ma Bakel. Xaga sere be wa ga sere ni be fi a ro ke ɲa. Médaille a ra yi sa fa to na a ro ke ɲa. Voilà, donc plateforme multifonctionnelle a ro délégataire bi yo i bana ke kama pour le moment. O na di ke mo na di xana na bisap ke sangu me. Ke ro sangu mo tuba. Xay sangu be su kaso xay ni, mais xay essence bana kape. Xay fota mo fotan kape, kutu xawtindina. Ke nge sangu me de, sangu me ke bana ni a ro sukra fotan ti dangine. Mais a ri de ni mo. Voilà, sukra ina ni o ke bangani. Donc, on a dit une fois une flacon, flacon 250 ml. Ku flacon ni kundu, ke limo dre ɲani. Limo ke yimi ni reme fetne, limo dre ɲani. Donc, soro be ni carence ŋa yi, vitamine C ga nti maxa, xay wal tani, i ra xon kara ŋa yi, fo yogi baki nati wuntoye. Donc, ke xa sire ɲani, fo be jara na ko. Donc, on a dit que sere ne ke an xarfi, mais sere ne ke nectar ɲani ke. Donc, nectar ke mane, a fo xo xo ɲa, a ga linga na Allah ji kape, a ga linga na Allah ni no kundo. Mais sere ne ke a ga kini so lenki, a mun na fange be ɲa. A ga sere, a ga jura, a ga foni. Foni ka fan kan. A ga len na kufiya. Wa i ka ye. Ntoke, sesen ko mo fili tangare. Jura ke sesen ko mo fili tangare. Sengede ke sesen ko mo fili tangare. Lemna jura ke, gubiya ke, kemero tangare. Ewa, na ka ko ni ka na la mo ko. Allah to ka ta. Amin, amin. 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 Fatima Tini ga na ma ngi tinko. Na du na dégraissage no ko. Il faut agile me ma monsieur Diakité. A ga na jura ke ro jin no ko rek, a ga jinte le jinte. A na bo mesri, a ɲa ma ɲa ruy. Ke ɲa ni farine enrichie. Fonde ke xa ya fay de. Xay me wori waxa sorli nga na nga le fonde corno. An sorno. Fonde ku xa qualité ne ɲani. Fo mi semba. O kumani ke yi fonde barakate ɲamu. Mais wati o le munu ko xan fonde mi se ɲamu na. Xa ya fay ke. Ken futu mulle ɲa. Ina sengete ɲaɲante. I mini yani debe. Sengete ɲaɲante ga ngana xatti mala ce ko Allah yiga. Ano ɲa no ya. Donc, o yere ndo Madame Diallo. Donc, Baké ɲa ne, o gari simma na kare, na ro torogo wa. Donc, pour participer au développement. Donc, o yi ke ŋa, Diawara aviculture xa, o ya xa, a geni o yi poussin nga gana, o yi senne nga gana, o yi ɲexe nga gana. Donc, o xari participer forum ke ya, parce que c'est important, c'est la jeunesse. Donc, o xari ke ya, o yi xa ya, na do yi xamma, c'est le toit nga t-shirt ɲa munda. A di na t-shirt simple ya, pour futte, wala mundi dun doke, an ga na ri ma ngi ni yere. Donc, merci beaucoup à tout le monde. O yi tin tanga bon forum à tout le monde, madame et monsieur. Donc, bismillah. Madame le Voilà, madame. PDG du KP, ɲime me ɲangi, ɲime xara Baké Diallo Keita. Donc, an na ko présenter Sukundo Xati. O jama du Sukundo. Bayi Suga ya, to na jam. Voilà, o xadiri kuni bene présenter comme foire ke mana ci o be. Kampale, trois magasins ya ro maxa, deme ke noxo. I ga tini prêt-à-porter. Ko su ga tanga kati yaxari ɲirame, a do yugu ɲirame. Voilà, o ya su baga. Mais xa lenki, o geri foire ke lenki, o do yirame bani men. O do wara yaxari kan yere, poste ɲan ba, kufuno top ni, robo ni, a su yere. Voilà, ken ga tanga, alo, o yille marque ta créé, i ga tina dan Kape. Marque Kape, jan PDG. Voilà, ndiri. Voilà, a su ke ne quoi, yitu ne koko ni, koko jinjer, a do koko xati. Voilà, i su yere. Yitte yani, ay jara ni na sire yani. I ga di à côté. Voilà, c'est su kana ya nga réseaux sociaux, ka na no Facebook, ani walu quoi, à côté. Alors, ya pe. Voilà, a ga kebe jarna, ay jabe jarna, tension, ay jarna, vision floue, ay jarna, maux de ventre, ay jarna, fatigue générale, ay jarna, faiblesse sexuelle, ay ken ay jarna, hémorroïde, ay jarna, règles douloureuses, ay jarna, perte blanche. A kebe ya quoi. Voilà, ay fo kebe jarna. Asim la sire ay jarna, antani yan karna ay jarna. Voilà, asire ya, asire. Ado la paix de su bana. Ke la paix, droit to ya. Mais ke la fo ko su jarna, ke xana me a jarna. Voilà, comme couleur no ko ni bo. Voilà, bien. Wala ke, koko ɲande, koko jinjer, koko xati ɲande, xati. Xati ɲande, ke an jinjer ke. Voilà, sere be ga mara, wa an ga na yigere ka mutunu quoi. Ni be ga ya do, voilà. Parce que la, voilà, i ta wala fa. On kay fu mu jinjer, an kan jinjer tubare. Voilà, t-shirt ni yere, ka be a robe, a do a robe ni yere, t-shirt ni yere. Voilà, Lacoste ni yan ba, c'est su an ga le ka pe t-shirt ya. Voilà, parce que blocage ni ko ha, o yi debe ni di ba, amar armira na ba ga Afrika. Voilà, o ya su debe, c'est su na le, ni man ku créer ngere ku yaxare. Voilà, c'est su na le fi, t-shirt moxo masi. A do suto ga tan kat mulle kebe sas. Voilà, o yi pilni bagani, kape pilni. Yoro goni do, xatto pina gani na o yi su bagani. Voilà, kufunu ñan ba, wala asu o ya su bagani. I jonko moxo do. Comme magasin mane, o ni gagan 4000 na, mais yera na yere 3500 la kiti. I ga di ban moxo be. Voilà, ke xat niveau qualité yan ke o ger bani. Ado kundu bana. Voilà, ado kundu bana. Oda su kuñi toxo ni jamo, oda organisateur no kuñi, oda monsieur le maire kuñi, oda yaxaru kursu kuñi, no kuñi. Ena yi bale, oda président foire ke, na le Massane Souleymane no xalani, o ki ko jama. Keni madara ñayi, ñi me ando dabari. Keni parfum de chambre ñayi, keni futan parfum ñayi. Uni doro mo ña, i ga yere. Chaîne ñani kuy. Batterie su ŋere, beke mu ŋere, dankani ŋere. Parfum du ngiri jida, turay du ko ŋere, c'est ce que du ngana ña, Allah way kire. Ke parfum, asle ñani pour joxe. Litre ke 500 ñani, promotion ñani. Bu telle mo ko kuni 250, fo su gani joxe. An ga na ray, an na labandi na problème su. Aywa, ke ya no dama ko ni ko ni so ma. Le premier, là, c'est connu. Donc, c'est ce que Faraké, la capacité à ma invitation. Voilà, ke ta ke fale. Voilà, ne ke marque be wori. C'est le ke ya so ba ko tawo. Amen, toujours, toujours de passage. À la fin, donc, an ga ya wa na golle. So ko na ko. Alors, golle dan be so na ta ko la, toujours ko fa ko. An na so kida. So c'est an na ko ya pa so ko. Wa na ko so passage. Ari ni mo de frère Prince la, beaucoup ici passage après. An ga na ko ke wa na ko so ke. Parce que an ga na sene mo. Soro ni ke fi, yummanke ni quoi. Yo, o dum mo si ta me ay mu de. Awre be la si tanda na, toujours on a si mo ko su. Na gam quoi. Voilà, comme la ko, ko ye be ga dum na, ni ga la yan ke tafsila. Voilà, kiano kumba, ko kamara. Yo, donc, ke ma, ay so ngam si. Voilà, ni ko ga ni tuye. Le but, o ma ni da o ko kuro man. Bon, so ni ke, a tele wan marke ya hobo. Ana ɲime, a ko frema tan manje, kudo toro ngana wori, i ga tele, i ga wori. Pourquoi donc soninke, an ɲi ganta fo bagandi, an ga gagan. Mais o fo dambe, o de problème wala ya hobo, o wala xanu, i ni parti créé, o na famille ni parti, o ni hobo. Donc, soninke, il faut que an ɲi manna tuworiya, an ga futu ko sono sen tantu. An fo a ko sono na ko. Donc, sobe ga na ko soninka kan ya. C'est sûr, an ga soninko ɲa ho. An ko soninkaxu, an bire soninkaxu, an sene wuro do xaragem, rose, o ko fata pati, asura. Donc, c'est que, kuna fota de, sore na ta an tele. An ga ɲa wanya, an ga ɲa sobete, wala sobete na ka fora kula. Sobete xabari. No toujours donc, ke xibare me vraiment santé be ke na ko. Donc, on a président ko ya Babula Diallo, donc, wa Diallo Fulle. An ga na toujours donc, o tega na ma na ba ma. Yo, kunde, assalamu alaikum, da su kuyi. C'est bon. Mam Diaré. Yo, wacha, on prend notre destin en main. Ke ti an xa tende moxo be. Yo, ke ɲa ni, o da mobilisation, i président ni section ni ŋa, i be ga fo mulla, i jere no ko mo naxatiya. An na dangi ta an président section ŋa, an ga xa, an xa junga kebe ya, an na a wutu. Ken palle, mémorandum xa yo maxa yere, Mouvement pour la grande mobilisation, kebe ga ni o plateforme revendicative ni ŋa, o ga ni énumérer a noxo ŋa, kudo, o na fay o su kato kitun kini be moxo be, fanke ke, o ga katta gain de cause kita moxo be. En grosso modo, ke a ɲi maxa nga kono, o ya Muderin-ko, be ni Gajigo Ngise, a di yoku ni liyere, xabere yana nga ba, a do kumbe fumen kuntani ŋa, kuru yugu kudo yaxaru ku be ni xa junga ya, i ga mulla, i ni xobo, i ni jana kati, i ka dun ko. Jawaranko xa, hein? Jawaranko, i xa di xallulli, i be ga kebe su mulla, xa ga na tankatiya, i section ŋa, mi ga da kina xaya. A toxon xadi, Manayinko, i xa yi kille ŋa i tardiya. Comme juma ɲa lenki bitte ɲa ne, ke ɲa ci i xa yi ri, peut-être comme 3 jours a gidi, inchallah rabbi, mi xa ga ri tewe. Section kutu ko xa, i su yi do batiya. Bon, o yalla ɲa ga na ta, inchallah, ke foire kundu, amma xa ɲa foire fana, a ga ɲaana fo legere. O ni mulla xanan a talla. Carte be ko ba malheureusement i yime, xa i be na ko kombene, carte ko na yime na nan ko to xa, an ga ko ko be. Parce que ko ko na ngoti vraiment ko ko sa place bi. Ndem vraiment ko ba ko sa pe ko ko. Vraiment ko sa pe place. Donc fite alhamdulillah, c'est ce carte ni an conservé. Carte ko sa sa, mais carte ni na su ba de conservé. Amana ko. Wala ya ya. Madame Soninké Murundi, Soninké ni i jikkunte i murundi. Ko i ga na murundi, deba deba ko ni la ina ti bangandi. Ana ya ko bangandi ka ti be, amma bangandi. Donc bangandi ko ta ke deba ni ke ko. Ina deba ni ana na bangandi. Ako sere xari ya deba ni ana ti ke. Donc mana watte na ka jare, il faut que ta hayi. Amma watte na il faut que ta jare. Donc amma ko tutu ko ka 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 ni ko. Kadi bagandi, jugu da ko fure fe, Alla ya na, Alla ya na, ane. Wala ko kama ti ko ni na ke. Aka ta ni na ke. Alla ane ke ba ma sa. Ila ke. Donc, jugu ko kadi bagandi, parce que wala ko so so ko. So ko ila ay fute, wala ko ko ki ye. Mais demande ni la, a so te da ti ba. Ana ni administrativement, il va sere a na fufu wata kay. Kay na hada ko ala ko nyanga nyanga. Problème si ana ko nyanga ko mana kay nyanga. Kay nyanga ko su nyanga nyanga. Amma ko amma ko amma amma ko be na pire na. Mais nyanga nyanga. Donc problème si nyanga nyanga, il faut que ana kay nyanga. Il faut que ana mangia. Soro wala ko na kiyan kati. Akay ni bay akwa. Parce que la position de c'est que bien, il a été. Ani tu na kat la ma. Il a